Tukamenyana. Mbere rero, mbere ndonke n'akanya ko gukeza B-Face. B-Face agiye mbona nyandikira akabaruwa ngo ndagira ndagutumire ku rubanza rwanjye. Ntuva ko turabaza aho bukera n'abaruwa kugwiwe. Turiko turaganira, casanga aba banyempano basigara bagwizatunga nabo bararima bakorora. B-Face yarabwiye ati: "Urankende uze kuraba nanje aho nororera." Murumva yuko iterambere riko riradutwaramo nuko nyene. Ndashima cane Kigingi, waracerewe we, nagutuze ko atari ihuri, uravyibuka ucuribagira. None ko baca umugani ngo ntawusiga inka mw'igabiro, turuca gute we nawe? Kigingi, nagira kubwira ya nka yaravyaye igera ari kuguha. None nzoguha zibiri canke nzoguha imwe? Nzoguha na vyose, kuko wasavye inka iriko akadomo hejuru, iri itangurwa na i, hariko akaburungu hejuru. Urumva sinoguha i itagira akaburungu. Nzotwara inka rero ironze ikwije, kandi aho bukera nzotanga gutembera mu gihugu, uzoca unyibutsa unyaruke, nturindire ngo indwi zibiri zisubire guhera imwe, ahandi hoho wahava usanga ari ubushuhe. Ndakengurutse cyane rero kuri uyu munsi. Navuze si uw'amajambo menshi, ni umunsi wo kunezerwa, dutera inkuru, tuyaga. Naje nakagize, naje ndimo jewe, ntimwatweza, naje mwatweza, mwatweza. Mutima ari hehe? Mutima sinamubona. Ni benshi. Mutima nawe nyene naramugendeye, ndabona ko ari vyiza. Mutima wari wagihega, Mutima. Yabo Mutima, amahoro Mutima. Kandi usigara umusalamu ariko rero, salamu alaikum, takubwiye. Ndanezerewe rero cyane kubana n'abanyempano, kandi nshimira n'indongozi zitari nke zaje kubashigikira. Kare umuvuzamuziki bacapfa ngo ni umubandi, none ubu umuvuzamuziki ni umugwizatunga, ni rurangiranwa. Reba, abavyifuza ni benshi. None rero ndabakenze, kuko niyo mugiye mu bindi bihugu. Burundi oye! Burundi oye! Bujumbura oye! Gitega oye! Butanyerera oye! Buhumuza oye! Burunga oye! Ukwikukira oye! Nyiricubahiro Mana mushobora vyose, wewe nyene urukundo, nyene impuhwe. Ikigongwe, wowe wakunze Uburundi n'ubu ukaba uri hagati yacu, ntuhabwe icubahiro imyaka yose. Banyakubahwa, mufate ivyicaro, abafise aho bicara. Banyakubahwa mwese, Barundi, Barundikazi, muteramiye uyu munsi mukuru udasanzwe wo kwikukira, umwe umwe wese mu cubahiro Imana yamuhaye, banyempano b'imico n'akaranga turi kumwe ngaha muduteramishije mwese, Banyabujumbura, tugira amahoro, tugira amahoro, sangwa amahoro, ubumwe, iterambere n'ubutungane mu gihugu cyacu. Uno munsi nta majambo menshi, n'akanyamuneza gusa, n'akanyamuneza kuko birahaye biraboneka yuko koko Uburundi bwasubiye ku ntahe yabwo yo kwikukira. Abarundi baratanguye kuboneka neza kandi biyerekana ko bakunda igihugu cabo. Abarundi bariko barerekana urukundo rwamye bubaranga guhera kera. Ibi abanyempano b'imico n'akaranga bariko baratugirira niwo muco wa kera, aho Abarundi bakorera hamwe, bagashira hamwe, bakagira ikibiri. Abarundi ba kera barakunda igihugu cabo gushika naho mbere n'abakoroni, kugira ngo bashobore kuducura bufuni na buhoro, Abarundi bagwanye n'Ubudagi imyaka 7, ndetse harabaye n'Abarundi bitangira igihugu, na cane cane ngaho turibuka intwari Bihome yavuze ati: "Hako umwami apfa, Uburundi bwa bujakaye, ni jewe nemeye kubwihebera." Niwe yatumye haca haba ibiganiro, kuko byari vyabananiye yuko igihugu c'Uburundi bagifata. Mwene iki gihe niho duca twibutsanya rero akaraga k'abakera, imico yabo. Umurundi wese yari ingabo, Umurundi wese yari ingabo ikingira igihugu. Nta mugabo n'umwe yari ariho atagira icumu n'umuheto. Umugabo niyo amaze urubanza yagenda yitwaje icumu, kuko yamagavye azi yuko urugamba rushobora gutangura. Abenshi mwarutse ubu ntimuzi igituma bavuga ngo inzoga y'amacumu. Umugabo agiye ku rubanza yagenda atwaye icumu kugira ngo yikingire aho ageze, ndetse umwasi ateye ataja ku rugamba adaciye muhira. Mugabo ashitse kwa nyene urubanza, niwe yaca avuga ati: "Nanje ubu nije ndabacungerera umutekano, zana ayo macumu yose yanyu." Ngira ngo murabizi, no mu gisoda ugiye mu yindi kambi baca bakira cya kigwanisho ufise, bakakikubikira, bakazokigusubiza ugiye. Nabo nyene kwari uko, akabazimana, bakanywa, bakarya, hanyuma hageze yuko aheza kubazimana, hariho inzoga ihereza bayita iy'amacumu, kuko yaca avuga ati: "Ubu sije nabacungira umutekano, akira y'amacumu yanyu, mufate urugendo." Nico gituma bayita inzoga y'amacumu. Umugabo kandi nico gituma no mu rugo iwe niwe yaryama ku rwinjiriro, kuko icumu ryama riri impande yiwe. Kigingi yavuze ngo abagore n'abagabo kungana, byarashitse naho nyene aho kera. Murazi ko baba mu nzu za mitego z'ivyatsi. Hanyuma rero umugore avuga ati: "Turangana." Umugabo aca avuga ati: "Ko tungana rero, ubu nawe niwe uryama mu rwinjiriro." Hanyuma wa mugore aravyemera. Hakaba hari hateye ifisi kuri uwo mutumba zitwara impene. Hanyuma wa mugore aza yumva ifisi iriko iraroha, iriko irondera impene, ngo: "Vyuka wa mugabo, uje gutabara, ifisi igira dutwara impene." Wa mugabo ati: "Oya, genda wewe nyene muhangane, ntiwavuze ko tungana?" Hanyuma umugore atwegenda, arajugumira, arajugumira. Umugabo aca icumu ryiwe, ati: "Reka je ndakwereke." Arasohoka, agira Imana asanga yafise iragiye. Aca afata rya cumu, aritera mu gitoki, ati: "Ndaguhaye, nzoza kuraba uvimbeje." Wa mugore ati: "Urayishe?" Ati: "Ndayishe." Ati: "Bwa bundi abagabo muri bikoko." Aca aremera yuko umugabo ari we azoryama ku rwinjiriro. Kera rero Abarundi bose bari ingabo kandi bari mu gihugu. Abarundi barakundana, nta Murundi yasegerereza, kuko niyagize ibyago bacamutabara, bakamuterera, bakamugemurira. Ubu vyayo mahasa baca baza gukeza amahasa kugira ngo umukenyezi yibarutse ntarye urubutiro. Mu Burundi niyo ugize ibyago, inkuba igakubita inka zawe, baca bagushumbusha. Urukundo rwari ruhari. None rero urukundo muriko muratwereka na karorero. Mwebwe mwari abantu umwe wese yokwihahira. None uno munsi mwese mwaje ahabona muri kumwe. Ahandi ho hariho ari kuvuga ngo yabo cabona yuko jewe ntakomeye ndi kumwe na naka. Vyerekana urukundo. Rero ndabakengurukiye cane. Nagira nshimire cane cane Mukombozi. Mukombozi yaraje, aranyegera, arashikiriza iki ciyumviro: "Ivyo vyoshoboka? Ntiburya murashobora guhura?" Ati: "Birashoboka, iganira twumva." Ndamutuma ko ku kirimba, arabinyiganira, numva ni bizima. None nimurabingena ari bizima, mumukomere amashyi cane. Mukombozi, mukomere amashyi cane. Ndashimira Imana kandi ko uyu munsi ubaye w'imboneka rimwe, nanjye ndi umujama w'urwaruka. Kuko urwaruka rwinshi muri mwebwe ubu turandikiranira, tukamenyana. Mbere rero ndonke n'akanya ko gukeza B-Face. B-Face nagiye mbona nyandikira akabaruwa ngo ndagira ndagutumire ku rubanza rwanjye. Ntuva ko turabaza aho bukera n'abaruwa kugwiwe. Turiko turaganira, casanga aba banyempano basigara bagwizatunga, nabo bararima, bakorora. B-Face yarabwiye, turanyende nuze kuraba nanje aho nororera. Murumva yuko iterambere riko riradutwaramwo nuko nyene. Ndashima cane Kigingi, waracerewe we, nagutuze ko atari ihuri, uravyibuka uca uribagira. None ko baca umugani ngo ntawusiga inka mw'igabiro, turuca gute we nawe? Kigingi, nagira kubwira ya nka yaravyaye igera ari kuguha. None nzoguha zibiri canke nzoguha imwe? Nzoguha na vyose, kuko wasavye inka iriko akadomo hejuru. Urumva iri itangurwa na i, hariko akaburungu hejuru. Urumva sinoguha i itagira akaburungu. Nzotwara inka rero ironze ikwije. Kandi aho bukera nzotanga gutembera mu gihugu, uzoca unyibutsa unyaruke, nturindire ngo indwi 2 zisubire guhera imwe. Ahandi hoho wahava usanga ari ubushuhe. Ndakengurutse cyane rero kuri uyu munsi. Navuze si uw'amajambo menshi, ni umunsi wo kunezerwa, dutera inkuru, tuyaga. Naje nakagize, naje ndimo jewe, ntimwatweza, naje mwatweza, mwatweza. Mutima ari hehe? Mutima sinamubona. Ni benshi. Mutima nawe nyene naramugendeye, ndabona ko ari vyiza. Mutima wari wagihega, Mutima. Yabo Mutima, amahoro Mutima. Kandi. Erega n'umusalamu ariko rero, salamu alaikum, takubwiye. Ndanezerewe rero cyane kubana n'abanyempano, kandi nshimira n'indongozi zitari nke zaje kubashigikira. Kare umuvuzamuziki bacapfa ngo ni umubandi, none ubu umuvuzamuziki ni umugwizatunga, ni rurangiranwa. Reba, ababyifuza ni benshi. None rero ndabakenze, kuko niyo mugiye mu bindi bihugu ndabona ingene babakira, ndabona neza ko mwamaze guha ishusho nziza igihugu cacu. None ndabakengurukiye, mugume mugira umunsi mukuru mwiza, umunsi mukuru wo kwikukira mwiza ku Barundi mwese. Imana ibahezagire. Nagomba sabe nyir'icyubahiro umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, imbere y'uko muva ngaha, yuko abaririmbyi twoja hamwe turirimbe turi ngaha, abahinga mu gufyatura agafoto bagafyature. Ndanamwibutse yuko yagabiye inkwavu, kandi bambwiye ngo zavyaye inka zine. Naje mu ndabe mugire nk'abandi muvuye. Yego, sinari bwaze, nararindiriye. Uratuza nawe. Amashyi menshi nagabanye, abantu b'Imana, mumwe amashyi menshi, ndabarahiye, mumwe amashyi menshi. Twagiye tuti akiri mundu, akiri mundu, akiri mundu, akiri mundu, ndaguhaye nayishimwe, ngutuye mu maboko ngo itera katabonwa na bose, kirore cy'ubwiza ntagere. Twagiye kabiri, abaririmbyi. Bawe bakwise Burundi, nanjye nkwise Buramuko. Saruwe neza, ibuke iyo ngabo bibarutse. Amakungu yose aratugiza wamagere, imisozi, ibiyaya n'ibiyaga bigutatse. Ewe Burundi, uri umutima w'Afrika, nzogukunda gushika gupfa. Ewe Burundi, uri umutima w'Afrika, nzogukunda gushika gupfa. Urukundo rwakundiye abo bose bagize Imana bakubamo shumeri botera neza, zo gukunda gushika gupfa. Uruhongore rw'Abarundi bose n'amajambo mfise yo guhaya kanyenyeko cikanihume weraginya wasokuru amakungu yose aratugiza wamagere, imisozi, ibiyaya n'ibiyaga bigutatse. Ewe Burundi, uri umutima w'Afrika, nzogukunda gushika gupfa. Ewe Burundi, uri umutima w'Afrika, nzogukunda gushika gupfa. Amashyi menshi, amashyi menshi cyane. Uze Burundi. Amashyi menshi, tumuramutse. Dusabe. Ego. Victoria muco nguma ngaha. Ego. Muco manuka ari ubwabo bw'iteka, mwegere imbere. Dusabe ari ubwabo bw'iteka. Ariko mu mwanya bato bariko Mwegere baragira imbere. Tumupropore cyane umuvyeyi wacu, tumwongera amashyi menshi mu mabanga afise amatwitangira. Tunabahe n'amashyi menshi cyane yari icyubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu, umuvyeyi atakwatagira kugira ngo tubandanye tuvyara duheke, ni ukuri. Gaheri. Ukuri. Gaheri, hama dusabe ari mwegere, mwegere muhane umukuru w'igihugu. Victorious. Ubugabo mwegere. Ego. Mwegere. Aho nyene banyaruke. Dusabe umukuru w'igihugu hajya ageze, tumusabe ahagarare mu cyubahiro ciwe. Ego. Ahagarare, baza bamusanga nibaze.